Kedamtang ningkan hini aphrang pen kangbodet Sarsenot Tisso puthot ahem nangkachelethu. Adison Tisso lapen Homsera Terangpi atum asopo Sarsenot Tisso ningkan hini aphrang pen ingbodet pusi penang an abirta along pen chenglok social media along kedamtang arni api apo pen pherangke amei phaponsi pangdakponlo. Bonta kopai keme pen ajok puthot Sarsenot Tisso thang kesung keboi avepin pen puthot amethang ahem nangkachelethu. Pinpur ponme kedamtang ningkan hini ra chiklo jonthom sosi aphi Sarsenot Tisso arta ningkan 17 a-oso alangli ani sarpi Marsi Tokbipi lapen alok Deben Bey ahem dobom ahut ani mate alok ahem pen barjui pen adon arap mate jirpo jirpi atum an aphanta kedo kedam adim kachethan ponpedet ajok rat mate adon arap pen chenglok jirpo jirpi do-an atum sitame manghu prong asonsi dokoklo. Lapen lapu Sarsenot Tisso asarpi mate sarbura atum abangta ahem chevangji bon pu kanghong penang an ajidinglo. Lapen kachiridun sitame penang an chiridunlo. Bonta kachethek longledet ajok asarpi asarbura atum abangke adon arap mate amehai Deben Bey lapen angjirpi Marsi Tokbipi atum aphansi Sarsenot Tisso aphan chojordamdet pusi Sarsenot api apo atum pherangke amei kangni ahut Deben Bey lapen Marsi Ingtipi atum aphan akoi pipon. Sarsenot Tisso kangbodet pen kahonthe dam dokok ajok lapupu ahem atum penang an arni ke lam thama chepangjar padoponlo. Bonta non abangke ningkan hini ra chiklo jonthom ahem kavedet Sarsenot Tisso puthot non ahem arbung nangchelethulo pen kedon rap angbong kedo-an kechokche alam ke sitame paprai ponsi puthot lapupu atum sitame kai ateng asonsi ning arong aje rengdok rengni pensi puthot dothulo. Manja pen Indrajit Teron report, Karbi Daily News. Kardom, pini pen Deben Bey, je pini dak nangtumphan pherangke amei kachephapon alamthe ke lahenlo, je nelitum kedamtang ningkan hini bak dolo, je nelitum don angbong Melongso pen ajok lam dokoklo, also dak hem pen damjui prai ningkan hini ra chitim bak dolo, sitame pini nelitum nangtumphan ako lam klar kachipi, ma klardak pen kepachini abang ke lahenlo, je Melongso Sarsenot Tisso aphan nelitum longlo, amethang hem chevanglo, lapen ke non dak api apo dengsi dolo, lasi la kadokave rat atum sitame manghu nangnelo, laso alam abang ke nelitum nangji lam pi abang ke pini chipajutlo, lasi rat aphan pachini dam. Neli men ke Sarsenot Tisso, non neli methang hem si chitobomlo, neli anchot. Pherangke atum sitame nelitum ahem arbung arum abang si, kadokave aphan tame nelitum nangchorolo. Neli so kedamtang ningkan hini ra chiklo jonthom an alangli damjuilo. Lasi alangli konat tong adam ne nelitum chinidetlo. Chiribom ta longle sitame monit akanghon lapen arnam akanghon akangjinso pen ajok labangso so thang sungse pen thang dukde pen pen mesen me-et pen labangso so hem nangchelelo. Lasi neli ke monit atum aphan arnam aphan tame akero pilo. Lapen neli lahin lahin monit atum aphan lapen arnam aphan tame chorolo. Lasi pini laso so methang ahem arbung arum mesen me-et pen nangchele apot neli ke akero pi parpiklo, ning arong parpiklo. Lasi neli ke neli lamthe la-anvetlo. Poriyal tame pini pen ke nelitum thang alam avelo. Kevangji an ke thangnat nelitum hedi chepasungselo, chepadukdelo, ningso ninghi avelo, ning klarchen pen don rap angbong ta nelitum chedam chevangji, lapen chingki chethanji do-an ason tame nelitum cherap cheroiji. Lapusonsi nelitum ke latum aphanta ning kethelo. Neli nengso aphanta, la neli mu aphanta. Lasi neli ke alanglitum aphanta me chorolo. Kami itum akardom pen, ban itum nana don poriyal pen kachinghon ajok pen, nelitum aphan lapuson sitame ningkan hini ra ibeng an bak ke nelitum ta penang kesung checharlo, penang arang bak kesung checharlo, kami arnam.